Piştre ويقرأ معها في الركعتين الأوليين من الرباعية والثلاثي سورتان وتكون في الفجر من طوال ما وفي المغرب من قصار وفي الباقي من قصار. Piştre bi her du rekatê ewel de ji var rekatê var bêjî çar rekatî yan jî bêja mexrebê mirov hinek Qur'ana dî nizamî sûre jî mirov bixwînê ya fecrê dirêj ya mexrebê sûre ya qisa û va li mêjê nîvro esr û îşayê jî orta sûreta mirov bixwînê. ويجهر في القراءة ليلا ويسر بها نهارا. Gava li mêja şevê bê çi îmam bê çi memûmî bê bi eşkere qîraetê xwe bixwîne ama roj îmam û memûmî tev yê bi dizî bixwînin illa el-cum'ate wel-îde wel-kusufe ancak gava li mêja înê bê ya îdê bê ya kusuf û istisqayê bê roj xerabûn heyf xerabûn û ya baranê bê fênewê yeşerû bîha elbette yê eşkere bixwîne ji ber ku millet dane hev ji bo ku gelek însan hene mesela nizanin Fatîhayê ji bo ku bielmine Fatîhayê we û ji bo ku bereketa Qur'anê ew jî hesabina Qur'anê ji devekî ku Qur'anê xweşik dizanê bixwîne sah bikin ew jî va mêjê ku xelq tê da mirov xelqê tênê ba hev mirovê ew bike mirovê eşkere bixwîne. ثم يكبر للركوع piştre yê herê rukûê tekbîrê bide و يضع يديه على ركبتيه wisa xwe nizm bike di rukûê de heta ku destê wî bigire ser çokê wî و يجعل رأسه حيال ظهره yê serê wî û piştayî bêne eynî îstîqameta hev yanî yê xwe rast bike wisa ku heta serê wî û piştayî bêne eynî îstîqametê. ويقول سبحان ربي العظيم يدرك عند سبحان ربي العظيم بيجي ويكرره يتكرر أدنى كوسي جارة بيجي يعني سي سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم بيجي. بيشتا سري خوهندي يعني سمع الله لمن حمده وقت إمام منفرد به يبي سمع الله لمن حمده. Ancak vakti ku me'mumi be yebe Rabbena ve lekel hamd. Yani demek me'mumi Semi'allahu limen hamidehu naxwêne yê gava imam ku Semi'allahu limen hamidehu ew ê bê Rabbena lekel hamd yan jî Rabbena ve lekel hamd wawê jî bê waw jî hatiye. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض. وملء ما شئت من شيء بعد كويزك يجيبك دهاق خير ثم يشتو على أعضاء السبعة بيشتري سر حفت أعضاء خويا هر السجدة. چونكو پیغمبر صلى الله عليه وسلم حديثة كي خدا قلت أمرت أن أسجد على سبعة أعظم على الجبهة وأشار بيدي إلى أنفه والكفين والركبتين وأطراف القدمين. قلت از هاتمه أمكن كسر حفت حستيا از هلما سجده. لسر آنیا خو اما اشارت کردی با پوز خو بش demek پوز و آنی حستی که حسابه و هر دو کفی خو و هر دو چوکی خو و یک جی سری تلیه خو از هاتمه امر کردن که سر با از هلما سجده. هناك إنسان هنا قال چنه سجده سری پیواج عربي بلند به أو المخالفة يعني أو السجدة شيء نابي نتيجة. ويقول السجدة بيجي سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. سجارة بيجي أدناي كمالية كاري ده جارة بيجي كاري بينج حتى ابن تيمية وإمام برا بينج جارة بيجي لو مأمومي سجارة راحت بيجي. بيشتا يبي الله أكبر سر لينج خوي تشابي يه رونه ويه لينج راستي بشكيله. جرى جوی رونشتنی را تگوتن افتراش. افتراش بتبع المجد دوا جلوس المجد سكنة هاتي أو كرم. تبع جميع جلسات المجد هي بافتراش روني. Ancak teşehhüda paşide. Yê bi tewerrukê, yê bi tewerrukê rûnê. Yanî ew e ku li ser erdê rûnê, lingê xwe yê çepê ji bin lingê rastê de derbas bikê, ew jê re tê gotin tewerruk. Ve yeqûlu Rabbi îxfirlî werhamnî wehdinî werziqnî wecbirnî weafinî. Vê duayê ku bikî tiştekî zehf xêr e, mezin e. Ya Rabbî tu min bixefirênî, rehma xwe min bikî, min hîdayet bikî, rizqê min bidê min. Ya Rabbî tu me mecbûrî taet û îbadetê xwe bikî, afiyetê bidê min. Heta ev duaha Pêxember gotiye tiştekî nahêle ji xwe, tevê her tiştî di xwe de îhtîwa dike. Wextê ku mirov vê duayê nizanbe jî di cara Rabbi xfirlî, Rabbi xfirlî vê duayê mirov dike. Pişte secda duyê bê wek ya ewel ew. Pişte li gorî musenifî celsa îstirahetê nake. Yê dîrek hema rabê rekata di duyê û yuselli rekata saniyeteke ula rekata duyê ji eyn wekê vê rekatê bike. ثم يجلس التشهد الأول يا التحيات أول بخوينه صفة التحيات جيبا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Musenifî ev selawata Abdullahê kurê Mesûd seçmiş kiriye çimku ev selawat di tevê kutubê sitte de heye. Sened olarak en sağlam sened jî ya vê tehiyatê ye û mana olarak de mana wê mana vayê dî zêde ye. Ji bo wî qasî Heta gelek ku em Şafîî ne jî şexsen gelek cara ez vê teşehûdê dixwînim ji ber ku mana wê zêde ye û ji ber xatirê sihet derecesiya wî ji vayê dî gelek zêdetir e. Abdullahê kurê Mesûd jî razîbûna Xweda lê bê dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê min destê wî de ev dieliman me ettehiyat wekî min bielimîne sûretek ji sûretê Quranê wî awayî ettehiyat li me elimandiye. Piştre yê bi Allahu Ekber ê nimêja xwe û yusallî baqiya selat li Fatihayê tenê va rekatê dî jî bike. Suma yeteşehhudu yeteşehhudu etteşehhudul exîr piştre ye tehiyata paşî jî bixwîne. Ew jî eynî ev tehiyata ku Abdullah kurê Mesûd ji pêxember rîwayet kiriye. Ancak yê pey ettehiyatê de di teşehhuda exîr de selawata ser pêxember jî bixwîne. Ew jî Allahumma salli ala Muhammed û ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm û ala ali Îbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahumma barik ala Muhammed û ala ali Muhammed kema barakte ala Îbrahîm û ala ali Îbrahîm inneke hamîdun mecîd. Selawatê ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem piştî tehiyatê jî heta Cilaul Efham di Îbn Qeyyim Cewzî 40 rîwayetê selawatê ser Pêxember de anîne ancak qencê rîwayeta û selawata ku me xwend ew Henîfî dixwînin ancak ya ku Şafî jî dixwînin hemî jî sehîh in lekin dîsa Ger ku ez Şafî me jî ez wê selawata ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dixwînim ji bo ku seneda wa qewîtir e ji ba senedê hedîsê dî. Yani em ê qewîtir e. Ew jî qewî ne lakin ev qewîtir e. Piştre mirovê vê duayê jî dixwîne ji xwe re Eûzü billah min azabî cehennem ve min azabil qabr ve min fitnetil mahya vel memat ve min fitnetil mesîhid deccal. Ya Rabbî ez hevza xwe dikim bi te ji ezabê cehennemê, ji ezabê qebrê, ji fitna heyat û ji fitna mirinê, ji fitna mesîhid deccal. Ve yed'ullah bima ehebbe ancak piştî wî beriya selamê çi dua ji xwe re bike bike yanî di wir de serbest e heta ji zarokê xwe re karê bike ji xwe re bike nav bide serbest e yê duayê bike. Suma yusellimu an yemînî paşî êdî selamekê ser rastê xwe bide û an yesarî ser çepê xwe jî bide kemal ew e. Yê bê çi Esselamu aleykum ve rahmetullahi sîga ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dewam lê gotiye kêm cara ve berekatuhu jî. Rahmetullahi berekatuhu gotiye. Aqilab Esselamu aleykum ve rahmetullahi gotiye. Mirov jî zêde nekê. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Mirovê saxê xwe û çepê xwe her du selama jî bidê. Nimêja Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zehf kurtatî eva ku me ji we re got. Em ji vê nimêja Pêxember tawîz nedin, en azinda vê nimêjê bikin. Rabbê Îzzetê Me ji xêr û berekatên nimêja weke nimêja Pêxember mehrûm neke û Rebbê Îzzetê nimêja me ji me qebûl bike. Wa axiru dawana enilhamdulillahî Rabbil alemîn.